Na ureuëng aneuëk i gohlom lahé, kai tanyong, "Soe nan aneuëk lôn?" Nyan kuingat droe ku-WA, tang tanyoe na, kuicah. Ka lheueh tapeugah, meunyoe gohlom na aneuëk, meunyoe bèk ilée kaboh nan, geupeugah lé ureuëng jameun, hanjeuet boh nan, koh na jadeh lahé, pakai tipèk bak nan abu deungoe. Bèk ilée kaboh nan nyang gohlom lahé hana göt bak ureuëng tuha geupeugah. Pakon terlalu berharap, takut tiada, alangkah sangat berat kecewa nan-nan ka lheueh takubak. Nyoe ima lawét nyoe ma tom tu. Barô sibuleuen lahé ka geujak bloe payong. 2 buleuen lahé, barô 2 buleuen meungandong. 2 buleuen meungandong, ka jak bloe ija selingkuh. Persiapan untuk si baby. Lui teu Allah, oh, Allah. Ka tengok-tengok warna kelambu. Tamu itu mau datang. Pat aneuk mama mantong i langét. Barô pura-pura keuneuk mumè, kadang tika mumè butông. Kaya mita ija ayôn. Nyang gura lom barô keuneuk mutah. Karena lumpah bajôh. Sungkoh. Hah? Kan umé sungkoh. Ka tanyong nan aneuk miet. Soe nan aneuk lôn? Teungku abi-abi saboh, aneuk agam jeuet nan aneuk inong jeuet. Ha, keupeue kembar aneuk droeneuh nyoe, nyan kupulo-ulo droe ku. Ha, alhamdulillah ya Allah, kembar goe. Droe ku lebai nyan jan. Oh, gohlom biya, gohlom lahé sinyak lôn. Ha, lôn ipeugah lé dokto nyoe, buleuen nyoe baru mumè. Ka pungo kanang ladé. Alah, hai lakoe meutuah bak keureumpah peurumoh nyang dum nan mumang. Gohlom lahé, gohlom mumè. Kai danyang nan waboh lom. Untuk persiapan. Ilôn Nabi waboh saboh inong saboh agam. Meunyo agam lôn boh agam, meunyo inong lôn boh inong, meunyo bencong saboh kaboh. Meunyo tanyong bèk waboh, lhèe boh. Ngat tiga taboh. Hanjeuet meunan-meunan. Tapi teungku ka roh geuh. Ka jadeh jak mè tunangan, nyan teungku jak ikeue. Bèk neupiké hana roh teungku. Neudeungoe beugöt nyoe, nyoe hana teupeu lam putra keuneuk peugah. Ka treuk mupu. Padahai hana keuneuk peugah, tapi payah kupeugah. Kadang meuninggai ku malam singoh. Hana kurumpok peugah lé, kadang kupeugah malam nyoe. Jak meugatit, jak mè tunangan, ba peuha mè keu ureueng tuha, jak mè tanda, nyan teungku jak. Ka geubalah pantôn ingui mom nyan, han putôh-putôh pantôn. Ka geulakèe cot runong, ka geulakèe cot bungong runong tan geubah. Macam piasan, mai droen teuh biak. Lawét nyoe ka keunoe, ka na kaimè-mè lé ureueng. Hai ka troh ka jeuet keu ureueng tuha, ka kudonton. Ah, hai hantom talakèe, tanyoe meutatu'oh tan mè tunangan nyan, tanyoe bani tunang lé gob. Pat tatu'oh nyata nyan. Ka geubungieng-ngieng tang sira tameurunoe-meurunoe. Jak meugiat, jak mè tanda roh teungku. Tentukan tanggai nikah nyan bak soe? Bak kawakèe? Bak teungku lom kah? Nyoe teungku reuncana taneuk peunikah aneuk miet. Lam buleuen ikeue nyoe, peue uroe nyang gèt, tanggai padub nyang paih, poh padub tapeunikah, peue lheueh suboh, peue lheueh meugrib. Pakon meunan cara meunikah, na keujadian beuklam. Oh, nyan peunikah jih barangkapat. Idéh bak jameun jaga hana payah meukarat-meukarat that, payah meudongeng inan ju. Nyan tadi hana dong jaga beli, nyan taneuk peugah buet teungku cit. Teungku lom cok keuputusan. Uroe peue, tanggai peue. Karena ka lheueh geutuléh lam kitab, na hari pernikahan nyang cocok, nyang gèt. Kita berusaha, yang memberi Allah. Ka jadeh nikah. Nyang tukang peunikah soe? Teungku. Nyang jeuet keu saksi nikah soe? Teungku. Ka lheueh nikah, ya intat linto, intat dara barô. Teungku lom nyang sibok. Peusijuek linto, peusijuek dara barô. Hana woe-woe teungku. Rumoh-rumoh geutampat. Nyan meunyo na khanduri nyan saboh gampông ngon na lhèe boh peulami. Nyan gobnyan sibuleuen ju. Du-du dong rumoh gob. Hana udeb depu ju, hana masak aneuk. Hai nyan hak teungku. Kan nyang lagèe khauri gobnyan. Kayang nyang geujak, hana geujak hana moh, nyang hana geujak, nyang hana geujak pih teungoh ipeugah. Nyang teukeudi hana jak taho, keupeue sinan beu ureueng nyan. Tanyoe-tanyoe jak beuet salah. Peusijuek buet teungku, pujuk linto, buet soe pujuk linto, buet teungku. Tadi yue-yue bangon ni, kok gadoh dara barô? Nyan tadi nyang kok yue peuculok ndre. Maksud tadi yue bangon, kadang saingan ni peugah linto barô nyoe sitampah. Alah, hai dara barô meutuwah, hai Teungku Imum nyang kupeugah bak droeneuh, linto barô nyang kamoe mé nyoe nyang hana timang nyoe. Malam barô balé pinah tameh meulasah. Nyang peugah hai klik dara barô, nang ka jeuet han jeuet bak ureueng seutreh. Payah peugah buet teungku lom, i teungku ka geupeugah. Geupeugah lagèe na. He, nyan uroe pujuk linto ka lheueh teurimong-teurimong dara barô. Kon ka talheueh peulami, lheueh-lheueh peulami na dua lhèe buleuen keumudian, meunyoe Allah Taala na geubri raseuki mudah keu awaknyan, ka lagèe haba bunoe tapeugah. Karab lahé ka mita nan bak teungku lom. Lahé aneuk meunyoe lakoe saboh macam, meunyoe yah aneuk manyak nyan. Hana jiteurimong azan ku kareuna ka itha uroe nyan. Ka hana meurunoe-meurunoe lé, padahai teungoh itéh-itéh azan, teungoh ikot-ikot lomba azan di gampông. Ka ipeugah jih azan lé, meuhana teuh ikot. Nyan nyang azan bak punyueng aneuk manyak nyan inong dan agam teungku lom. Teungku azan, teungku kamat. Tujoh uroe keumudian sie akikah, teungku lom jak sie. Geuboh nan aneuk uroe nyan. Óh lheueh nyan geucukô ôk uroe nyan, buet teungku lom. Ka peutreun buet teungku, peusunat, peusijuek buet teungku lom. Lheueh tapeusunat, ka rayeuk, ka na dara barô. Mantong teungku that, ka tuha geubri. Peukawen aneuk jih, ka meuninggai teungku nyoe, ka lahé teungku laén. Hai, dari phon jak mita calon ma aneuk Adam, yah aneuk Adam. Inoe lam donya, ka roh teungku beuh. Meuninggai awaknyan, teungku lom. Teumanoe manyét, peugafan, kueh kubu. Trok bak kek janazah lam kuburan, beutimang kiblat, nyan buet teungku. Pula bak lawah buet teungku, pula batée buet teungku, kareuna nyan sunnah Rasulullah. Baca talikin buet teungku. Trok bak samadiyah 44 reutôh, meudoa keu almarhum nyang ka meuninggai, mantong roh teungku. Rupanya tugaih teungku lam donya nyoe, tugaih teungku, nyoe deungoe beugöt. Tugaih teungku-teungku nyang geuwoe di dayah lam donya nyoe, ataupun teungku-teungku nyang teungoh geuduek lam dayah, nyang ka geupahami ileumèe agama bacut-bacut ngon cara geujak beuet. Tugaih teungku, mulai gohlom trok ureueng sampoe gadôh ureueng mantong urosan ngon teungku. Lahé aneuk geuazan, lheueh geuazan ajai teukeudi Tuhan, aneuk nyan meuninggai. Nyan buet teungku nyan lom, tameudoa bèk geupeudaleh, nyoe teuga, nyoe meuninggai gara-gara na azan. Lalu kupeugah hana kubi azan ureueng. Nyan di awaknyan. Ka hana meunan. Tameudoa bèk keujadian meunan-meunan that. Tapi akan na keujadian, meunyoe salah cara beusikap. Teungku dari gohlom lahé ureueng, gohlom mupat calon peulahé ureueng ka roh teungku. Sampoe meuninggai ureueng, meuninggai manusia mantong roh teungku. Nyang meunjadi peurtanyaan malam nyoe, pakon até ikot pemilu hanjeuet roh teungku? Ho na cuba. Gohlom lahé ureueng mita teungku. Ka lahé ureueng jak hôi teungku. Yue azan bak punyueng buet teungku. Bak buet teungku si azan. Intat ateueh peulami buet teungku. Peusunat buet teungku. Dumpeue buet teungku. Sampoe meuninggai buet teungku. Pakon lé kamoe teungku-teungku até ikot pemilu hanjeuet roh kamoe? Nyan pane peuraturan. Meunoe aju keudeh kali nyoe, bah kamoe urosan teungku sigoe. Ngat tauroh aju nyang kubé buet, sampoe ngon pemilu tauroh. Meunyoe pih hana bèrèh, ka kheueh, tameudoa aju keudeh. Bèk meunan cara teucok tika. Masa lé awak tham teungku bèk ikot pemilu? Até ié-ié baroesa, bak teungku nyan nyang meudoa. Watèe kali nyoe teungku nyoe pih geuneuk, ka ipeugah, hana bèrèh teungku. Ureueng nyan meunang jih, meudoa teungku nyan. Meunyoe memang teungku nyoe hana bèrèh gara-gara geuikot pemilu, berarti tanyoe teungku pih cok sikap ju keudeh. Meunyoe na seumayang-seumayang manyét, hana payah. Soe-soe nyang meuninggai, seumayang keudroe ju inan. Sabab doa teungku-teungku ka hana bèrèh, han trok doa bri. Peue nyang meudoa bak teungku? Hana bèrèh teungku, ka gam politik. Kalau orang yang paham agama tidak hadir untuk membenarkan politik, maka jangan salahkan politik kalau dia akan menghancurkan agama. Teungku-teungku nyang hana dayah, nyoe kali nyoe peuék baliho. Daftar. Geutanyoe partai teuh. Nyang iteurimong geutanyoe. Meunyoe hana iteurimong, meunyoe hana ibi partai nyan, peugöt partai droe. Partai peue? Partai aneuk udeueng. Ha. Lé ureueng laén peugöt partai bieng ho. Lagèe uroe nyan awak nyoe ikot pemilu, partai batèe jén. Óh lheueh nyan sagoe jih partai aneuk kleueng. Partai pancuri manok. Artinya, na hak geutanyoe, tetapi kebijakan nyoe teungku mesti hadir. Nyoe karena lagèe-lagèe nyoe. Tugas geutanyoe menguatkan orang baik, membaikkan orang kuat. Ureueng nyang ka gèt, nyang ka kong-kong, nyan tapeugèt, nyan na cara gèt bak geutanyoe, nyan na cara tamusyawarah. Maka saudara-saudara meutuah, ariflah dalam menentukan kebijakan kehidupan yang na dalam dunia. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون